Préparer un repas, c'est bien plus que nourrir le corps. C'est aussi veiller à la santé de celles et ceux qui le consomment. Je suis chef cuisinier, je m'appelle Chef Kossi et je suis togolais ghanéen. Ça fait 23 ans, depuis 2002, que j'ai fini l'école de cuisine et que je commence à travailler. Je suis aujourd'hui recommandé par beaucoup de personnes. Quand tu n'as pas fait la formation, il y a beaucoup de choses que tu ne maîtrises pas trop aussi. Maintenant, si tu as fait la formation, tu vas apprendre beaucoup de choses, qui est comme hygiène, la façon dont on parle à quelqu'un, la façon dont on fait le marché, la façon dont on s'approche d'un client, la façon dont discuter un marché même. Donc, c'est mieux que tu fais la formation. La formation, c'est très important. La Convention 189 et la recommandation 201 de l'OIT reconnaissent le droit des travailleuses et travailleurs domestiques à un environnement de travail sain et sécurisé. Cela inclut les activités en cuisine, un métier technique qui requiert des compétences et une formation adaptée. Cuisiner, c'est servir. Se former, c'est se faire respecter.